Test mic. Ang gugma kong alus ay pipiki sin maupay. Ani mo kasing-kasing ibutang sintuhay. Ayaw gud pagsakita, yan ayaw paglinguan. Paghirot ibagi sa dugon mo ay mawara. Ako pagtititigan at imo mga saan. Bisan anong dangatan, di kita magbubulag. Sa adlaw waray lain, gugma magpapabili. Waray magtatagiya, kundi akon kasing-kasing. Gugma kong alus ay pipiki sin maupay. Ani mo kasing-kasing ibutang sintuhay. Ayaw gud pagsakita, ngan ayaw paglinguan. Paghirot ibangin sa digon mo ay mawara. Ako pagtitipigan at imo mga saan. Bisan ang dangatan, di kita magbubulag. Sa adlaw waray lain, gugma magpapabili. Waray magtatagiya, kundi akon kasing-kasing. Kay ano iningagugma kundanay, mapawala mapatuusahay. Pag-abot waray na gud puro pahuway. Daw suga di kaliding iningagugma kasing-kasing. Sugadin maharang ngamisay, diri magsasarit anay. Magkadi ano paman, hindi nga gugma kulusay. Bisan may lipong makalilibay.
man pa hiramusan karibukan hinsawon kurunin kaguran ang gugma na dukot-kut hadugan labot na kung nadangan akasing-kasing ang kagulanan ang gugma daw sugadin maharaw amisay diri nagsasarit anay magkadi ano pa man iningagog makulusay bisan may lipong makalilipay agabot waray naguguro pahuway dosugad kaliding hiningagugma akasing-kasing at gugma daw sugadin maharaw nga misay diri nagsasarit anay magkadi ano pa man hiningagog makulusay bisan may lipong makalilibay ang gugma ang gugma ang gugma maya daw sa gahiyap kung kadamaan kaya nung dirila kita magkaro gayakan una numan at tungagin kadipirinsyahan maupay darong takunggin o oro istoryahan kita daw ini nga aton mga kamutangan sugad malimin waray kabubuwasan waray na ba inimig Diyos lang katalwasan Diyos nala ang labi hindi nga maaram sige na o kabugton magsarayon na kita anunusan kalalautan nagpapapas na sa luyusan kaguguman masudang na ang lamragsan katalwasan aari na naguyag ng kabataan na sulit ang eskwelahan ang lokay kung kakbari damo kay parayman mga hunisan katamsihan puro kalipayan
kamurayawan, kauswagan, yuyapsan nga tanan. Sige na, okay.